Usizanie hii dunia kuko chenye mimi naiwazia. Utoke kuongozi, utoke kwa elimu ya waganga, ushuke kwa watu yote duniani. Hakuna kitu mimi nabawazia juu, hakuna kitu mko nafanya duniani. Makuta mnaotumikisha, kazi zenu, hakuna kitu mimi nafikiria. Usinilazimishe kufikiria kwa hii dunia. Sisi tunafikiria dunia yenye haina makuta, mtu hana kwake na vyake. Juu pale njo kwenye amani iko na ugomvi haiko. Hauta lamuka busubuhi ase kuna adui yako. Vile vimekwisha. Ukisha weye kutana dunia ya hivi, mtu kona kwake na byake ishagawanya ka sehemu. Wenju unakia kuwa jije duniani. Unanisikia wewe unakia zaliwa mwa hii dunia. Wenju unakia kuwa jije duniani. Sasa unaendesha uongozi, unaendesha elimu. Wewe njo unabana vita ndani ya dunia. Wewe njo unabana tatizo. Wakukunyanganya hiyo mawazo yenye inabana uongozi, walimu, kila kasehemu. Shida za dunia zimeishi. Tujifunze, tuelewe kwamba dunia ya mtu ana kwake na vyake, hana uongozi, hana kitu chake mu dunia. Vita za dunia na shida imeishi. Roho utakuwa nayo mubadilisho ya dunia wakati una byako na kwako. Njo roho safi. Hapa hawezi tengeneza mtu awe na roho safi, haviwezekani. Kuna njia mingi. Iko atafuta makuta juu aweke familia zake, achunge nchi yake. Manake vitu kila mwanoma na vitu mingi vinamuzunguruka mkichwa. Maki watu muna memoire yenye haina kazi, yenye napakiziwamo vitu yenye vya bure, vyenye havina mafai. Iko saa ya lala ya uchafu. Lakini mkiweza nitafanunua, munanisikiliza kwa akili yenu. Vinyo vinatumu nalamuka busubuhi, siniyo makuta, sini hiyo chakula unayotafuta. Ukiipata kwa bure, kujua kila fasi utapata kitu cha bure, utatumika bure na utatumika na roho safi. Kwa leo hii unataka mtu awe na roho safi akupende, na iko nazitafutia huko na vitu, ile kitu haiwezekani. Una inchi ina maendeleo, unataka mwenzako akupende. Weye unakula vizuri, mwingine akule vizuri, wewe unataka mwenzako akupende. It's possible, ile ni kitu yenye ikiwezekana. Ili watu roho zao ziwe safi, ni kwenye kila mtu anajua ataenda mu magaze, kwenye kuna manguo anatoa nguo ya bure, ataenda pale kwa chakula na kupata chakula ya bure. Ule mtu atashindwa kujenga nyumba ya bure. Amekuona uko mtu mzuri kwake. Dunia tunataka tuwafundishe muijaze ndani manyumba za mzuri tu, jaride za mzuri, mapisine, vile vyenye mnayotafuta mutavipata bila kuchoka. Muone sasa dunia munajenga ni kialala ya manyumba za ubaya, ni umasokosoko, watu wa uchafu. Mshashindwa na kutengeneza kwenye munaikalisha vyakula vyenu. Juu nini? Huyu hataki atumikishwe na huyu. Ni vile mkiweza nisikiliza, serikali itakuwa mubadilisho ya dunia. Kwenye mefiki kuko usafi, hakuna kubembeleza, ni maisha mapya kwa watu yote. Gisu ulikuwa unazania dunia itaendelea hivi, vinakwisha. Huyo mwanadamu nayo sema ni mabaya, yenja tabadilisha sasa hii dunia. Huyo Mungu atamutumikisha, dunia itabadilika juu yake. Yanja nakupa chakula, yanja nakutunzisha, yanja natumika kila kitu.
Mungu anatumika mwa mwanadamu. Njia ya Mungu ni mwanadamu. Usizane Mungu atapitia viumbe vingine, ni wanadamu. Kama kwa mubaya utabadilika ili tumike kazi yake. Na waelewesha mubadilishe hii dunia, mutoke mu matatizo. Akili yenu ndio inawatesa, inawahangaikisha kwa kutokufanunua vitu ili mujenge dunia ina amani na furaha kwa kila mtu. Unielewe, badilishe dunia.